Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Merício Juvenal dos Reis Acara, husu ba sosiedade sivíl atu kontinua halo advokasia ba públiku liuhusi meius komunikasaun sosiál. Ezisténsia sosiedade sivíl importante tebes atu halo kontrolu ba prosesu konstrusaun Estadu no governasaun. Tanba ne'e liuhusi diálogu ho Fórum ONG Timor-Leste, FONTIL, iha Dili, tersa-feira semana ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Merício Juvenal dos Reis Acara, husu ba sosiedade sivíl atu kontinua halo advokasia hodi hametin konstrusaun Estadu no governasaun sólidu no transparente. Planu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ninia área. Maibé iha diálogu ida-ne'e mós nakloke ba pergunta sira kona-ba prioridade governu nian, polítika alokasaun orsamentu governu nian, ne'e nakloke mós ba ida-ne'e. Tanba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hanesan kanál informasaun governu ba sidadaun. Ha'u ohin dehan mós ba ita-nia maluk sosiedade sivíl sira, sira tenke kontinua ativu halo advokasia. I ha'u dehan katak média hanesan meius komunikasaun ne'ebé sira bele utiliza halo média advokasi mós. Entretantu, Xefe Apoiu Gabinete Sosiedade Sivíl, Filipe da Costa, sente kontente tanba liuhusi diálogu ne'e bele iha entendimentu entre governu no sosiedade sivíl, espesiál kona-ba komunikasaun sosiál. Sosiedade sivíl ho governu ne'e la'ós primeira vez, ne'e hala'o tiha ona desde 2019. Ne'ebé ke sosiedade sivíl liuhusi FONTIL ho nia rede sira konvida membru governu sira atu diskute ka rona asuntu espesífiku sira. I ha'u kontente ohin ne'e sira ko'alia kona-ba asuntu komunikasaun. Ne'e importante, tanba komunikasaun ne'e atu lori informasaun ba ema. I informasaun ne'e tenke lori ida loos nian ba ema. Ita labele lori informasaun ne'ebé la loos ba ema. I tanba ne'e ohin sosiedade sivíl hakarak diálogu ho governu, oinsá polítika governu ninian atu bele asegura informasaun ne'ebé kredivel no loos ne'e to'o iha ema hotu-hotu. I ha'u kontente ita bele mai partisipa, ha'u bele mai partisipa. Hodi enkoraja sosiedade sivíl sira bele halo diálogu ne'ebé produtivu liután. Durante SEKOMS koopera ho instituisaun média no parseiru sira seluk atu fortifika média sai kanál informasaun no komunikasaun efetivu entre povu no ukun-na'in sira. Reportajen Juliana Ranahi, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.